Howwidi un schäßwiddersatz zu Minecraft. So, Leidels. Also, jetzt muss ich mal direkt schauen. Boah. Schau, das is so. Ich hab mir noch ein bissel mehr gespielt mit dem Shader. Beziehungsweise mit den Einstellungen. Schauen wir mal, wie's jetzt läuft. Aber schaut ganz gut aus, gell? Jo. So. Vielleicht muss man das Lightning da noch ein bissel zurückdrehen, seh ich grad. Boah, jetzt ist das war, glaub ich, da, gell? Das sollt das gewesen sein. Jo. Genau. So, dann schaut das alles schon wieder ein bissel anders aus. Also, dann gehen wir wieder unten weiter. Wir haben mal da unten aufgehört. Oh, das is schon nice jetzt, ne? Das find ich jetzt schon nice. Dann brauchen wir natürlich etwas, wo wir den Restscheiß da rein können. Aber da war Eis. Wassereimer, da haben wir da einer. Ja, Eimer auch dazu. Trichter haben wir, glaub ich, da hinten drin gehabt, gell? Jo. Und den machen wir als Redstone dazu. Ducts den wir dazu. Und irgendwas. Ich denke eher sogar da wieder einer. Oh, das Liedl, gibt's echt schöne Liedl. Dann nehmen wir mal die Enderperlen, nehmen wir wieder zu den anderen. Schilder können wir mal da einer da. Kohleerz, Kohleerz, kann man einfach mal schnell. Kann man mal schnell abbauen. Müssen wir unbedingt Glück 3 machen, ne? Braucht man eine unterirdische Zuweisung zum Ding noch. Nix mehr drin, gell. Kohle müssen wir auch wieder mitnehmen, seh ich grad. Wir haben fast keine Kohle mehr. So, da haben wir jetzt. Oh, das muss ich eigentlich erst mal einschreiben, gell, was da ist. Ich weiß nämlich schon gar nicht mehr. Oh, tut mir leid, dass ich so weggähn, aber Freizeit macht müde, hab ich gemerkt. Genau wie Arbeit müde macht. Oh, ich find das immer so nice, dass das da alles einsortiert wird. Das ist so geil einfach. Ah, das sind die Dinge da unten. Ja, das müssen wir dann auch nochmal noch abbauen. Weil wenn wir unseren Ofen ja anders bauen, das hab ich immer noch nicht abgecheckt, wie wir's machen. Wo hab ich das jetzt hier, wie in der Karmesin war das da, gell? Das war Karmesin, ja, das Problem ist, dass nix drin ist, so. Müssen wir kurz nach hinten und in den Filter reinschauen. Aber ich glaub, dass das da war. So. Ja, ja. Nee, da hab ich doch kein Ding hergesetzt. Barretta ist perfekt. So. Gehen wir da runter. Da hätt man aber auch irgendwie so einen Metallring machen können, gell? Oh. Okay. Ich muss meine Maus mal wieder ein bissel anders. Aber ich muss ehrlich sagen, es tät jetzt Zeit werden für den anderen Bildschirm. Aber no money for it. Bildschirme sind leider, oder beziehungsweise Monitore sind leider sehr teuer. That's the big problem. Do einfach Stor ringwen, super. Do aa Bruchstor ringwen. Do war noch Glas gwen. Sortieren kann ich. Oh, in den hier. Weiß ich gar nimmer, dass ich den gehabt hab. Das is a schöner See do hinten. So. Nemme ma die Kohle do rein. Was is das? Graue Wolle. Prinzipiell kann ma das Granit einfach obidragen. Dann hätt ma dieses Problem aa net. Andesit. Komische Steinslabs. Weiß ehrlich gesagt nimmer, wo ma die gebraucht haben. Der Igor. Fahrt so langsam do um, gell. Ich dät gern steuern kennen, wie stark so a Schiene oben is, ne? Das war so geil. Wennst so Schienen hättst bei Minecraft, die wost sagen kannst, so stark is die. Oder so viel Power gibt die, wenn do Ding is. Schaut so Brot aus. Do haben ma Brot. Is schon mal gut. So. Fast 10 Minuten do, noch was sortiert, gell? Also, mir braucht ma Holz. Nemme ma mal mit do. Nemme ma jetzt zwo Stacks außer. Dann gehn ma do her. B. Na. Bam, bam. Jawohl. Nemme ma mal so. Und dann passt es. Gut, dann können ma nämlich Fässer bauen. Mit. Ja, und Stack sogar. Das is natürlich super. Dann gehn ma oben und dann ma Fässer setzen. Die brauchen ma sowieso. Also 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3. Jetzt haben ma doch dieses Problem. Dieses Problem haben ma doch jetzt. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Was tun ma jetzt mit dem Zeig da drin, ne? Okay, was maximal irgendwie ummi do oder so? Oder vieri do? Also ich seh, wir brauchen unbedingt unser Eisenfarm wieder. Ich glaub, dass uns jetzt dann wirklich mal das Eisen ausgehn wird. Wenn ma so weiter wurschteln. Oh, ich weiß gar nicht, ob das immer noch so. Ja, das is ja net. 50 FPS, Alter. Schon weird irgendwie. Also ich weiß net, ob ich so Ding bin, so verwöhnt, wenn ich ohne Shader spiel, aber bin ich eigentlich ach net, weil Shader hab ich eigentlich immer an. Ich versteh's aber ach net, an was das liegt. Ich hab eigentlich echt keinen schlechten Ding, Prozessor inzwischen. Und davor is ja ach gange. Is ja net so, als wär's davor net gange, bevor ich umbaut hab. Das is halt das Nächste, ne? Man kann Sticks draus mache. War halt ach wieder sowas. Kannst kotzen, hey. Kotz im Strahl, hey. Dieses Fackeln irgendwo hiesetzen. Jetzt weiß ich wieder, warum der andere an war. Jetzt weiß ich's wieder, warum ich den abgeschalten hab. Weil der Ding hat. Der hat Fackellicht, Handheld Light. Oder Handheld Light Source. Und dann leuchtet die Fackel ach. Das war früher Dynamic Light Source. Ja, war noch witzig irgendwie. Früher war's eine eigene Mod. Inzwischen kann man das über Ding steuern. So, bin ich oben? Mir grad aufgefallen. Einmal Kisten. Ja, hab ich so viel Holz aufgebracht? Oh, Jesus. Das hab ich jetzt net gemeint. Dass ich so viel braucht hätt. Dabei. Dabei. Okay. Eben, na, da war's. Wird ja net reiche. Das reicht bestimmt ach net. Demher dun ma nochmal e paar Holz holen. Okay, drei, 2,5 Stacks oder so. Ja. 2,25. Kann's dabei schon hiegeh. Ich hoff, dass ich jetzt da jetzt erstmal nimmer her muss. Oh nee, jetzt seh ich das grad. Ich kann ja da gar net her. Ich muss ja da mit dem Filter hie. Ah, das macht ma net jetzt. Ich bau jetzt erstmal da den. Mensch. Muss ich noch hinten hiebauen. Meine Güte, hey. Das stört mich schon wieder. Ich denk, jetzt haben ma das da endlich mal sauber gebaut. Und jetzt merk ich, 10 Folgen gefühlt danach, dass ich das so gar net bauen kann. Weil ich ja mit dem Filter da hin muss. Das sind nur schon 64, Alter. Prinzipiell war das ja wurscht, ne? Was das is? Da jetzt Fässer hier oder Kisten. Ich glaub, dass Fässer sogar sinnvoller han, wenn du so Einser-Dinger machst. Weil du die net verbinden kannst. Also du hast nie das Problem der Verbindung bei denen. Okay. Das macht, glaab ich, sogar viel mehr Sinn. Einfach allgemein. Okay, aber dann müssen mer jetzt emol das Ding dann schnell umbauen. Das nervt mich nämlich wirklich. Das is was, was mich so richtig stört. Noch emol schnell den Eimer herunter. Mensch. Kann ich da wieder umbauen? Weil ich da aa her muss. Hab ich schon ganz vergessen. Also da kann ich net her. Weil ich da hin muss. Was zu viel? Wie? Ich muss da irgendwie her. Was da irgendwie her? Also ich komm da außer. Da könnt ich her, ne? Wenn ich's richtig seh. Dann gehn mer da. Dann machen mer da zu. Gehn mer einfach da e bissel weiter außer. Kenn ich jetzt nix. Das war jetzt wrong. Das is en Komparator. Jetzt blind. Wo is der Komparator? Hä? Verstärker? Mein Fresse. Jetzt is der da oben gefallen, ey. Da kann ich schon wieder kotzen, hä? Da muss ich her. That's the big problem. That's a big problem. Das is e bissel um da, oder? Ich kann's direkt da, aber das glaub, ich weiß net. Das is so doof schon wieder. Wenn ma so macht. Ich hätt schon wieder die Hälfte net, gell? Das is so blöd schon wieder. Es is so blöd. Jetzt muss ich da her. Ja, bleibt mir nix anderes über. Muss ma alles so eins weiter vierder setzen. Is einfach so. Dass ma dann da den Ending hat, der wo das dann macht. Hilft net. Hilft net. Kommt da das Ding her. Genau. So. Repeater, Repeater, Redstone. Genau. Vor allem, jetzt muss ich zwo Schädel hersetzen, weil's sonst ja gar net geht. Natürlich koans dabei, ne? Natürlich ko Schädel dabei, deswegen gehn ma schnell uffie. Gehn ma schnell uffie. Wo is jetzt hie do? Wo is hie do? Top. Oh, wart mal. Wart mal. Wenn ich des so mach, kann ich des ja anders mache, oder? Ah, na, kann ich net, weil ich muss ja immer uff anner Seite des so irgendwie mache. Oder? Wart mal. Kann ich des wieder do umbaue? So was. Kann ich des wieder do umbaue? So. Dann gehn ma do Redstone herballern. Dann kenne ma do den Komparator her. Un mir brauchen noch bloß noch a Schädel. Ja, mir kenne dann do ja wieder Ding mache. Genau. So. Dann ma des Wasser wieder hintere. Perfekt. Des Wasser wieder. So, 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 ja, ja. Haben jetzt, glaub ich, ko Ding dabei. Doch, hammer. Weil ich einfach brutal bin. So, des sin, also wie der Grund dahinter is, ganz einfach. Ihr misst mir do hinten ja des Filterding hiebaue kenne. Des, wo dann mit Trichtern in die Richtung schaut. Ja, jetzt mach ich mal schnell so. Do is ja dann die Trichterstraße, die wo so geht. Un des do is halt aa net. Do lauft ja net bloß Wasser drüber. Sonst würd sich ja der ganze Ding net sperren. Des is ja grad der Ding do dahinter. Bim, bim. Bim, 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 bim. Un dann hammer do. Eins, zwei. Dann muss do noch einiges hintere. Do her, do her. Wenn ich's noch richtig im Kopf hab. Weiß ich jetzt grad gar net. Schaue ma mal schnell hintere. Drei. T. Un dann a Dreieck hinter, ne? T un a Dreieck. T un a Dreieck. Ja, dann müssen mindestens noch zwei Blöcke auße. Dass ma des Ganze ja clean baue kennen. Also des schöne Material, was ma dafür hernehmen, ne, des is ja schön. So, dann baue ma des do noch ab. Bup, bup, bup. Kenne ma do hinmache. Un des is des, was ma dann do brauchen. Ich seh grad, kenne ma do diese Ebene noch abbaue. Schaut des alles ja nochmal besser aus. Was ma net abbaue kennen, is des do. Also des könnt man a abbauen, ne? Aber des, das is Dropper, ja genau. Das is 3 mal 3 Feld, das müssen mer stehn lassen. Weil do is unser Tisch net drauf. Siehste. So. Genau. Mir tut's gleich irgendwas im Hals. Gut, so is auf alle Fälle der Plan. Dann nemmen mer do jetzt weiter, wo mer eigentlich weiter do wollten. Ich hab sogar Workbench dabei. Ich weiß net mehr, wo der her is. Da. Ah, okay, genau. Oh, Fass machen. Dann schauen mer do mal. Jetzt is wahrscheinlich, ach so, ja, war dann. Dass es nach vorne schaut. No? No? Nee. Mensch. So. Dazu glaub ich, dass nur von hinten befüllt ist. Uah. Tut mir immer noch leid wegen dem Gähnen. Das nur von hinten befüllen lässt, dann kannst du sogar so ein Treppenregal bauen mit die Fässer. Aber ich find, also ich find allgemein dieses Treppenregal mit Doppelkisten und so, find ich so sinnlos einfach. Da kann ich gleich gar keins bauen. Weil es bringt mir genau gar nix, wenn ich so ein Scheißregal als Ding brauch. Das is übel viel Platz, was das braucht. Nach hinten ja noch schon. Das tät mich nur schon nerven. So. Genau. Da kommt dann ein Boden rein. Und dann haben wir das soweit, gell? Jo. Gut. Also, wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da, lasst ein Like da. Wir sehen uns morgen wieder bei der nächsten Folge von Minecraft. Also, habe die Ehre.